Knaar katekista ne'e hanesan vokasaun ida, tanba Maromak hili ema barak maibé uitoan de'it maka la'o tuir halo Na'i nia misaun liuhusi hanorin katekeze ba sarani sira. Ne'e mós hanesan panggilan ida. Hanesan Maromak mak hili. Se ita-na'in rasik mak hili ne'e, lakleur de'it ita parada tiha ona. Tanba ha'u-nia kolega barak ne'ebé partisipa de'it, hakarak partisipa de'it. Maibé ikus-ikus mai, haree osan la iha, ida-ne'e la iha, posibilidade la to'o, buat hanesan, buat be família uma laran la to'o, sira bele sai ba buka fatin seluk. Maibé ita ida ne'ebé hanesan ita hakarak, maibé Maromak mós. Ne'e bele osan iha, bele osan la iha, ou bele terus halo sá mós nafatin atu sai husi ne'e mós. Tanba saida, ha'u dehan ne'e, ba ha'u rasik uluk, ha'u sei joven, ha'u-nia formasaun husi Kanusiana, Madre Kanusiana sira. Tanba ha'u ho sira besik tinan 10. To'o ikus mai, ha'u mai servisu iha Salesianu. Ha'u formasaun husi Kanusiana, maibé ha'u servisu iha Salesianu. To'o ohin loron, ha'u nunka hanoin dehan, ida-ne'e la tanba osan. Ema barak às vezes konsellu dehan nusá mak ó labele buka servisu, osan boot, ida-ne'e.